tame ning chingduklo, bangso apor ne kipi apot, lapen itum kachinghon-ai akehai Sir Rajen Timung aphan kosonsi kapehai ponji ma, bangso alam ilitum ahokpet pen lapen ning aklong pen arjudunpo pusi ningthelo. Jirpi jirpo, kebi kethe, songjapo songjapi kadokave aphan sitame ilitum non apor ke chiroktok. Non apor ke kecho ketong, eme kejang ketong, kethur ketong, lang achinglu ketong, kachesong ketong, lason apor nangli tanglo. Pima kachesong ketong, lason apor nangli tanglo. Pima itum aphan akehai Doctor Bhimrao Ambedkar kipu alamthe ning chibi pon-etpo pusi neli ning chethelo. Alangli pulo, educate, agitate and organize. Educate pulo tangte rat aphan lo kacharli pen rat aphan thandam pametu, rat aphan ahok alam, constitution alam, Sixth Schedule alam kopisi kipu ma thandam pametu, lapen agitate lake asi angtong chepedo nangji, ladak Sonasing Terang arong pen chenglok, Diphu Lumbajong angkang do-an pen chenglok, ladak agitation mate asi angtong labang chepedo nangji. Netum APHLC atumsi ahok kachesong, APHLC atumsi 1969 aningkan Hemprek kevang pu labang rat aphan than pachini pame nangji. Lapen organize pulo tangte labang ke ilitum cheroktok amei organize dampik nangji. Inut kali banghini bangthom bangphli bangpho vet sitame ilitum la cheroktok amei dopik nangji. Non nelitum damdet sitame neli choningri kangji ke rong asar abang alangli ako cheroktok amei alangli hangthusi alangli chethan chimumpo pusi ning chethelo. Lasi neli ladak kethan ponji abangke a-point abangke dolo. Lasi bangso a-point ke ilitum minute 5, minute 5 si ilitum than patang nangji. Lasi kaningje kechat along nangkarjudun ta nangli ning aklong pen. Apu ar-e ano arju, arvi ano varchor pu kam kali. Kadokave ta ilitum ke kithilong kevirlo. Longri kep kachojordet BJP asorkar atum. Lapen Arlosong atum 1000 crore atangka pen Delhi chojor damdetlo. Bangso atangka ke lake longle anam si latum chojorlo. Longri kep chojorlo pulo tangte 10 constituency ilitum ladak Karbi Anglong itum aphan nangpakondetlo. Lasi ilitum non ining kedo nangji abangke lahelo. Chiplangplelo, kevirlo. Lapu mathasi ilitum cheroktok amei abang ilitum Facebook, WhatsApp kadokave along ta post thip, post thip nangli nangji. Nangli jirpi jirpo atum an aphan ta pachini pame nangji. Pima netum ke longri kep kachojor ke netum kroikre. Tuliram Ronghang asorkar kejapon longri kep kachojor netum kroikre. Netum kroi thekthe. Longri kep netum kachojor lake chojor longle. BJP aphan pareng detji. Chipahai nang ma? Karbi Anglong is a lost district, bak Indian Army atum ikithan ikipu. Rong atong ano kedam ahut, latum abang Indian Army atum abang thanlo, Karbi Anglong is a lost. Anglong East West Dima Hasao adang arat ke paphipik lapen ke ingbo tanglo. Kopilo kangbo, ilongle si kangbolo. Lapen hekser atum ta, plang atum plang aret, duk atum duk aret. Seta ilitum cheroktok amei kapadodedet. Ilitum Bengali atum ason charlidun nangji. Bang Bengali atum ke irui angbong nithom niphli kai kekta latum ke cheroktok amei do. Lake Bengali Anglong, lake Karbi Anglong kali pusi kipu. Lake Bongali Anglong kali. Lake Bongali Anglong kali. Lake Karbi Anglong. Karbi Anglong. Lapen ilitum aphan non ithan pon thulo. Sixth Schedule ateng pulote servan kep mo pen rong asar. Alangli arat aso kachinghon, alangli pensi lam than ponlo, lasi servan kep pulo tangte Sixth Schedule akitap. Laso akitap ke nahok le dam ta chinghon ponlun, chinghon ponlunlo. Lahelo development. Lahelo kachingthur, ladak helo voreng ovarsai, ladak helo hem ta longji, tovar ta longji, me ta longji, kacharli atum ta voreng ovarsai longji. Nelitum nanglitum aphan pharo pho na tekangji le kevang kali, nanglitum aphan Schedule alam ketok kopisi ketok ma. Lasi nanglitum aphan aning nangpere kangji, nangthan kangdakji, ahok alam, ahok alam ke nelitum kechesong vetji. Sixth Schedule pangtang nang ma? Sixth Schedule pangtang nang ma? Lapen ilitum ladak 7KK committee doji. Ladak a committee, women wing, youth wing, lapen rong asar, phumen, phulong, putimen, basapi, klengdun, klengsarpo, kethekser atum an sitame bangso committee along dodunpo. Anke ladak voreng avarsai pen chenglok, kachingthur avarsai pen chenglok, lapen ladak heme jangre atum aphan pen chenglok, ladak anu kangthong ame kachecharche kadokave atum aphan pen lok sitame, ladaksi aron ateng pensi ladak ke ronpo, pipo. Lapen rong asar atum kache, alanglitum alongsi la committee atum sitame, ko mane kache Teronpi ta ho, mane kangbura milik ta ho, alanglitum BA MA pass lote labangso alo nangchipipo, application nangpipo, ladak ke hiki aduli ta pinangne, alanglitum signature nangpidunpo, nangli ke penap pen ke appointment alo che-en nangpo, penapdik pen ke nangli ke voreng avarsai kechot nangpo. Sangmarli, ikmarli, punu, pinu, kethe, kebi, kadokave atum sitame, emek menu jangthekthedetsi, ilitum cheroktok amei dopik nangji, dopik nangji pusi Doctor Bhimrao Ambedkar ikethan. Doctor Bhimrao Ambedkar ke komatlo, alangli ke inglong aso akhei, Dalit tribal akhei, kapabihu akhei, alangli chainong agari anta chethapdun longle, alangli lo kacharli ahut, he nangke Dalit akhei, he nangke kapaphi akhei, netum achainong ta terbangpo, netum agari ta terbangpo, gari anta chainong gari along ta chethapdun longle, abangsi Sixth Schedule Constitution akitap alangli si ketok, Doctor Bhimrao Ambedkar si ketok. Lasi ilitum abangphutin anuttin aphan sitame ilitum than pachini nangji. Lasi Sixth Schedule akitap abangphutin pharo isi isi labangso akitap adon tin Teron hem, Terang hem, Ingti hem, di Inghi hem kadokave tame kitap la nanglitum chenam nangji lapen la kachini ajakong Sar J I Kathar si ketoklo. Alangli itum aphan ethanlo kachini kejakong. Bangso akitap porhenon, J I Kathar sir pehai nang ma? Rajen Timung sir pehai nang ma? Rajen Timung sir pehai vek nang ma? Lapen ilitum aphan ethan thulo. Ako puthot itum aphan ipachinilo. Non kedamtang arni labangso alongri kep kachojordet pen ajok, pini arni gojar si nangplengset, pini arni sisa si nangplengset, hala Borbil ahithi, alongle adang along monit atum Karbi alongle haladak sai tiki dam un-edetpo, hadak aglass agojal lahai le kedong lote monit atum ko-ansi akesung kedoji ma, lake ilitum si chechinipo. Emethang anglong si ladak Prime Minister ladak ke nangkapathiji aphan, nangkapavirji aphan, longri kep ladak kengsang aso aphan pinangpo pu laso alam nangkachetokji aphan si alangli Borbil kevang. Prime Minister aphan netum ladak ning ingsamse, ning ingsamse. Prime Minister Narendra ko Karbi Anglong kevang ning ingsamse.